Bak bak şimdi. Bak. Rentakara bak. Bak rentakara bak. Gelme. La. Gelme. Ulaşılmıyor. Buradaki halk elini uzatabildiğine yardım etmeye çalışıyor. Lütfen yardım gördüler. Kahramanmaraş'ta itibariyle İzmir Bornu Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayın almayın. Canlı yayın almayın kimse ya. Hundreds of civilians were killed and maybe thousands of people were injured by an earthquake hit northwest Syria a few hours ago. Many buildings in different cities and villages in northwest Syria collapsed, destroyed by this earthquake. Our teams responded to all the sites and the buildings, and still now many families now are under the rubble. Our teams trying to save them, trying to save the people, to save all the people from under the rubble with all capabilities, but it's very difficult task for us. We need help. We need the international community to do something to help us, to support us. Northwest Syria now it's a disaster area. We need help from everyone to save our people. Amin abi, amin. Hala arkadaşlar. Biz daha burada var, ileride var. Allah beterinden sana. Çok şükür canımız sağ. Elhamdülillah. Hatay Havalimanı. İşin durumu bu. Alın gelsene şuraya. Bakın bloklar kalkmış durumda. Üstün mukavemetini bilen arkadaşlar bilir. Ya afat işte. Oldu geçti. Günün ilk ışıkları. Terastan ağaçtan